Croeso i Adran y Gymraeg. Dyma fideo yn rhoi ychydig o wybodaeth am y cwrs uwchgyfrannol a safon uwch Cymraeg. Pam dewis Cymraeg fel pwnc? Wel, mae'n agor drysau. Chi'n astudio llenyddiaeth, rydych chi'n deall Cymru a'r iaith yn well. Mae'n bwnc academaidd safonol, ac wrth gwrs, dyn ni gyd yn ymwybodol o'r targed i gyrraedd miliwn o siaradwyr. Gallwch chi wneud eich rhan drwy astudio'r Gymraeg. Ond byddwn ni hefyd yn awyddus i bobl ddewis y Gymraeg, oherwydd bod y Gymraeg yn bwysig iddyn nhw fel unigolyn. Mae ymchwil ddiweddar yn dangos bod y gallu siarad ac ysgrifennu yn y Gymraeg i safon uchel yn rhoi mantais bwysig i chi, pa unai ydych yn chwilio am swydd neu eisiau datblygu'ch gyrfa. Mae pob proffesiwn yng Nghymru yn chwilio am bobl sy'n gallu siarad ac ysgrifennu i safon uchel yn Gymraeg. O nyrsio a gwasanaethau gofal, addysg, busnes, meddygaeth, cyfieithu, y gyfraith, y llywodraeth. Fe welwch bod y cyfleoedd yn eang. Caiff myfyrwyr yr adran gyfle i gymryd rhan mewn gweithgareddau allgyrsiol, megis mynychu cwrs gwersyll yr urdd Glan Llyn sy'n cael ei drefnu gan Brifysgol Bangor, gwrando ar ddarlithwyr gwadd, neu gymryd rhan mewn cystadlaethau llenyddol a siarad cyhoeddus. Byddai disgwyl i chi fod yn cyrraedd gradd B-TGAU Cymraeg Iaith a Llenyddiaeth Gymraeg mwyn gallu ymdopi'n dda gyda'r cwrs. Mae canlyniadau'r adran Gymraeg dros y blynyddoedd wedi bod yn gyson ragorol, gyda 100% o ddisgyblion yn cyrraedd gradd A seren i EC yn y 5 mlynedd diwethaf, a 35% o ddisgyblion yn cyrraedd gradd A seren i A yn y 5 mlynedd diwethaf. Mae 2 uned yng nghwrs blwyddyn 12. Uned 1, arholiad llafar yn trafod ffilm a drama. Asesiad di-arholiad sy'n 2 dasg ysgrifenedig a wneir yn yr ysgol, ac wedyn arholiad defnyddio'r iaith a barddoniaeth. Ym mlwyddyn 13, mae 2 uned arall, sef arholiad llafar sydd yn trafod nofel ac asesiad synoptic, ac wedyn 2 arholiad ysgrifenedig, y chwedlau yr hengerdd a'r cywyddau sef yr hen lenyddiaeth, a phapur arholiad yn gwerthfawrogi ac yn defnyddio'r Gymraeg mewn cyd-destun cyfoes. Beth am i chi wrando ar farn rhai cyn-ddisgyblion a disgyblion presennol yr adran, mwyn gweld pam mae nhw'n meddwl bod dewis y Gymraeg wedi bod yn ddewis does. Helo, Cara dwi, fel myfyrau blwyddyn 13 sy'n astudio Cymraeg, dwi'n teimlo'n angerddol iawn ynglyn â'r iaith Gymraeg. Mae'r adran Gymraeg wedi agor nifer o ddrysau a chyfleoedd i mi dros y blynyddoedd, o siarad yn hyderus i ddatblygu fy sgiliau ysgrifennu creadigol, sgil nid oeddwn yn ymwybodol ohono. Mae'r adran Gymraeg yn adran gartrefol iawn, gyda thrawod sydd o hyd yn barod i helpu. Felly, ewch amdani. Helo, fy enw i yw Ysyllt a fi yn gweithio fel peirianwraig yn y maes rheilffyrdd. Nes i gymryd Cymraeg lefel A ynghyd â mathemateg a ffiseg, so dim pynciau mae lot o bobl yn cymryd gyda'i gilydd, ond fi'n teimlo fel oedd hwn yn bwysig iawn i ni i allu ni ddatblygu'r ochr greadigol fi'n defnyddio yn swyddi fel peiriannydd. Nath astudio Cymraeg alluogi ni ddatblygu ystod o sgiliau gwahanol, yn enwedig cyfathrebu, lle boed hyn yn siarad cyhoeddus drwy'n wneud ariadau llafar, neu yn sgiliau sgwennu traethawd, lle fi wedi gallu trosi nhw mewn un swyddi heddi, lle fi'n sgwennu lot o adroddiadau ffurfiol. Felly, bod fi heb astudio Cymraeg ymhellach ar ôl yn eflau, fi'n teimlo fel mae wedi bod yn bwysig iawn i ddatblygu y sgiliau doedd y pynciau arall yn ein astudio ddim yn datblygu cweit gymaint, a mae rhain yn sgiliau fi'n defnyddio yn yngwaith i bob dydd heddi. Felly, byddwn ni'n awgrymu i unrhyw un bod chi ddim yn ystyried cymryd Cymraeg ymhellach i ystyried fel lefel A. Fy enw i yw Dafydd Llywelyn, a dwi'n astudio meddygaeth yng Nghaerdydd.
Byswn i'n argymell I unrhyw un astudio'r Gymraeg ym maes y Gwendraeth, oherwydd mae'n rhoi sgiliau chi'n mynd I ddefnyddio yn y dyfodol. Enghraifft I fi fel myfyriwr meddygaeth, dwi'n siarad gyda chleifion yn yr ysbytai yn Gymraeg, dwi'n ysgrifennu traethodau yn Gymraeg, dwi'n siarad gyda fy nhywtor a yr darlithwyr yn Gymraeg, a mae astudio Cymraeg at lefel uwch wir wedi fod o fydd enfawr I mi. Mae'r adran Gymraeg hefyd yn adran wych yn yr ysgol. Maen nhw wastad yn bodlon helpu ac yn fodlon gwneud unrhyw beth I adael I chi cyrraedd eich wir potensial. Gyda fi enghraifft, roedd angen mi gyrraedd graddau a nath yr adran Gymraeg helpu fi gyrraedd y graddau hyn er mwyn galluogi fi astudio yng Nghaerdydd. Felly, please, dywisiwch astudio Cymraeg ym maes y Gwendraeth. Bydden ni'n annog unrhyw un I fynd amdani I astudio Cymraeg fel pwnc safon uwch, a mi fod e'n bwnc sy'n agor llwyth o ddrysau a ddim yn cyfyngu chi I un llwybr gyrfa penodol. Nes I ddatblygu llwyth o sgiliau gwahanol wrth astudio Cymraeg, fel rai creadigol, ond hefyd sgiliau dadansoddol, mynegu barn, a sgiliau llafar, a mae'r rhain I gyd yn sgiliau sydd yn helpu yn y pen draw trwy'r brifysgol, ond hefyd I gael swydd fel golygydd stori a rhaglen dyledu pobl y cwm erbyn hyn. Felly, fi'n credu'n gryf bod astudio Cymraeg fel pwnc safon uwch yn gallu agor llwyth o ddrysau i'r dyfodol mewn sawl maes. Felly, cerwch amdani. Helo, Hanna I fi a fi'n gweithio fel golygydd ar y trawsgrifiad yn Senedd Cymru. O'n i'n gyfieithydd ac yn gyfieithydd ar y pryd cyn hyn, felly mae'r Gymraeg wedi chwarae rhan hanfodol ym mhob swydd fi wedi cael. A dewis Cymraeg fel opsiwn safon uwch yw un o'r dewisiadau gorau nes I, a mae fod wedi siapio mywyd gyrfaol I hyd yn hyn. Byddwn ni heb gyrra lle fi wedi cyrraedd heddi heb ddewis y Gymraeg fel opsiwn, ac mae'n marchnad swyddi sydd mor gystadleuol fel y Gymai. Mae'r ymgeiswyr sydd ar sgiliau hyn, cyfieithu, golygu, dadansoddi llenyddiaeth, gweithio mewn tîm, ysgrifennu ereithiau ag ati, maen nhw ar y blaen. Fi dal yn cyfeirio yn ôl y bethau nes I ddysgu yn y gwersi Cymraeg bo fi wedi bod yn cyfieithu ers dros 7 mlynedd. Os ych chi'n debyg I felwn i'r ysgol ddim rili'n siŵr beth I astudio, byddwn ni'n argymell chi ddewis y Gymraeg. Mae'n bwnc mor ddiddorol ac eang, a dyw e ddim yn cyfyngu chi ar ran pa lwybr ych chi am ddewis yn y dyfodol. Fi'n nabod pobl sy'n nawr yn difaru peidio dewis y Gymraeg, a mae bydde'r pwnc wedi bod o fydd iddyn nhw wrth ymgeisio am swyddi. Mae medru'r Gymraeg o safbwynt ieithyddol a'ch dealltwriaeth chi o hanes a diwylliant y wlad mor bwysig yng Nghymru heddiw. A thrwy ddewis y Gymraeg fel opsiwn safon uwch y byddwch chi'n datblygu'r ddealltwriaeth hon. Croeso I chi gysylltu gyda mi, Dr Non Evans, neu unrhyw un o athrawon yr adran mwyn cael rhagor o wybodaeth am y cwrs.